You dey tease the meat. I dey enjoy am now. Eh. So the person wey cook am na goat. The person wey cook am na goat. You no fit give compliment o. Ah, this thing wey I dey eat you since you start this food come reach now, I no hear anything. You quiet. Na when sometimes your wife food go enter, sometimes e no go enter. Na if you sure be say, ah, the food is nice. Your food is always nice. I no need to dey praise you every day if you cook. Yeah, e nice today or e no nice. Na wetin dey spoil marriage be this. You no know say you no dey ever dey romantic. Your own, the only time wey you go dey romantic na bench. Juice no dey inside. Na ship, ship, ship of bed. Eh? Juice. This kind of food na juice dey good. You take am take step am down. E go well. That's what they call balanced diet. If no be say Urhobo guys dey romantic. Take now. E shock you. People no dey know. Urhobo people very romantic. If they say gbesh, you know why they give you? Because we go gbesh later. So I wan make you get strength. Make you take kill me for my mama. My Flatmates, First Class Entertainment.